Shalom manginang horas pajupang musihita di programon imam program Jamita Minggu tu tanggal 12 Juli 2026 di minggu paonopon dung Trinitatis. Turpun Jamitata tu mingguon dia sian kitab tolu Yohanes bidusada mamuk kasih ayat 5 tolhas tu ayat 8. Di bangsan topik ni minggu marsiurupan atau saling tolong menolong. Turpun di Jamita dot file word boleh mata jaha di kolom deskripsi sonon ma penjelasan ini khotbah. Suraton di tongos apostol Yohanes ima sisani Jesus tu sahala na margowar si Gayus. Tang pola takas isi do si Gayuson. Boy do si Gayus na digwari di ulan apostol bidu 20 ayat 4. Alay bisa jadi do si Gayus na digwari di kitab Rom bidu 10 ayat 20. Alay gudang hala na persea si Gayuson ima sahala na asing na tinggal di Efesus. Molota jaha di pamuhay ni suraton digwari do si Gayuson haholongan na haholongi si tutu. Doh diet opat di dok di pangarangi hon akka anak kok kudo hasit tongani sianon kemungkinan si Gayuson anak didik ni si apostol Yohanes ala somaldo na jolo akka apostol adong sisianna atau muridna. Nah jadi si Gayuson mau mangihuton isi di suraton harawa sering do singgah manang manginap aka pangulani huria na kebetulan mamolus sian hutana sida jala dengkat do di jakon ibana aka pangulani huria di ingranna tanghulan mamonamuai alai doho do di parbuhali ibana aka pangulani huria di nalau borhat na manogot nai jala terbarita do on tu pige-pige huria nang jongjong hati hai termasuk matu Efesus do tu Jerusalem. Alana memang hati hai dang pola adong buhal niat kaparhobas di nalaho nasida mamari tahun hatani debata. Mereka bergantung sepenuhnya kepada pemeliharaan Tuhan atas hidup mereka. Postura nasida nasaya dong do dalam patudoni Tuhani di pakubasion nasida di gornana sunbadiai. Diat walu di dokma tama mahita manjakon akana si songoni mana maksudna pengula ni huria asal bedongan ni pangula hita pajongjong hasitongani maksudna molo tau rupiah ka pangula ni huria na mangulahon sakap ni debata na pasidoho do hita disi mangulahon sakap ni debata jala gabe partohap do hita di jabar niak ka pangula ni huria mati 10 ayat 40 sada nama jakon panurirang ala tergor panurirang dapotan upani panurirang nama jakon partigor ala tergor partigor dapotan upani partigor jala molo tajakon akan aposon ni debata na tudos mai do nama jakon debata hita disi Matius 25 ayat 40 nasa nabi nahin muna tu sada sian anggikon akan name meton na tuau doi di baik kamu. Segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Di sisi lain, nasool manjakon aka pangulani huria yang menolak kedatangan para pelayan Tuhan, songon si Diotrepes na diguar di turpokon, na tudos may dohon na manulak debata. Matius 25 ayat 45. Di nasonya tuan muna sahala sian akan name meton sadok audo nasonya tuan muna disi. Segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang yang hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku. Nah si pasaton di Jamita di sona manginang aka pangulani huria ima halak naong pasahator dirina hibul tu debata gabi parhobas di debata gurang do siya nakka pangulani huriaon na mengorbankan waktu pikiran dohot tenaga holalau para rato berita las ni rohai doho pemaritahun hasil tongan bahkan mulata berang di Katolik maradu somanguli somarhasohotan aka pangulani huriai holan asa unang tersagi rohado pikiranna di namang kobasi debata jadi molo pasidoho do hita mangurupi aka pangulani huria si songonon na dohot do hita mamaritaw na sitongan dohot para raton baritalas ni roha kita wajib menerima para pelayan Tuhan supaya kita boleh mengambil bagian dalam pekerjaan mereka untuk kebenaran. Menerima mereka artinya melakukan semampu kita untuk menolong mereka karena ketika kita menolong mereka kita membantu menyebarkan kebenaran. Taurupi pihak kepangulani huria dada alana sumangap nasida sian jolman asing alai alahatani debataro na diula nasida. Kita menghormati mereka bukan karena mereka lebih tinggi daripada orang lain, tapi karena mereka sedang mengerjakan pekerjaan Tuhan. Jala aka pangulani huria pe na terjauh gabe parhubas ni debata, ditonahot do tunasida asa gabe jolmana serek marroha, patun, jala labok, si pardame, dan bukan seorang hambat uang. Boy mata jaha di sada Timotius bidutolu. Aha do beda ni si oloi Kristus do si oloi butuhana. Apa bedanya pelayan Kristus dengan pelayan perut? Pelayan Kristus menggunakan uang untuk pelayanan. Uang dipakai untuk kemajuan pelayanan di daerah tempat dia melayani. Sementara pelayan perut memanfaatkan pelayanan untuk mengumpulkan uang. Gabeda ngarong ibarna huria dot bank, pabungu-bungu hebang di bagas gereja.
Halak na tutu makobasi de bata, maher bang do pakobasion na jelalam tumajuna doi idaun. Pelayanan yang sungguh-sungguh pasti akan bertumbuh karena Allah berkenan kepada orang-orang yang membaktikan dirinya demi pelayanan untuk namanya, dan Allah memberi pertumbuhan. 2 Kronika 10 ayat sia. Ay manatap manonggor do mata ni Jehova manatap sadok tanon humaliang lao mangalihon gogo tu halak paroha nama sitiopan tu ibana. Tuhan melimpahkan kekuatan kepada mereka yang bersungguh-sungguh hati terhadap Dia. Tuhuria nani Korintus di Apostol Paulus do sonon. Ahuru manuan Apolos dompa bornokon ala debatado patubuhon. Aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Allah yang memberi pertumbuhan. Amin. Imajona boy bagi kami, mudah-mudahan maun boy mangurupi kadongan do manabai persipan muna dinangalau para dihon jamita tuar mingkon. Mulai Tuhan Yesus memberkati. Shalom.